Aha. Aha, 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 aha. Aha. Aha, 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 aha. Na-orbit na lewat si Antonio. Takay kaya di man. May dako pang content yan ng adlaw. Nakita ko ini. Para ini hiton tiarabot nga Pasko. Hay ni dapit. Aha. Ay diniha dapit iton. Plaza. Mana kita man kamuta simbahan. Oo. Sa simbahan, Assumption Academy. May pa mga klase. Salit ko rin pa estudyante agawas. Oo. Pero kita ko niya na bot igpa sabot iton mga mulupyo. Charot. Iti ini hiya nga bag-o nga gintitindog dapit. Ha? Gintitindog dapit didiha aton upay nga plaza hiton tanawan. So iton i-adorno man. Pagka usainin nga artist kuno nga sikat. Ha? Hinod to Noel Guanino? Nick. Oh, Nick Guarino. Amo itong hiya itong designer basta mga may ada mga event nga mga kilala no. Kilala ko no, siring ni Mano. Manhimano na siring. Kilala ko no, habugos ko no nga region 8. Anong tawag itay ya? Naghihimot sugad. Interior designer. Oo. Taga-Tacloban. So mahusay kaya no mga nagpakasurat tinin kuan kanan bungto hiton tanawan mga product. So abaniko, daba, isda, litso no, may dito tuman dito niya ipapakita tat dito. So ginayad pala, may dapukot, may ada tinin yung mga adorno, pero dahil talay papasabot base kaninan ato pagigimang raw, inin removable ko no ini, di rin hiyat permanente nga andi a plaza. So ito ni ay bubutang, nakita mo kamo may mga hook So pag-abot itong tiarabot nga Pasko, adorno na tiya. Man. Tikad to ito. Tikad to igbaw. Wala agad Lord. Iranin at langit. Piso na lahat pasahe. So, sakto lang at pagkanigin na kukuniran tatong tataod. Itong kahitas unhinin maabot sa isinta. Adano? Sa 60 feet? Ha? 60 feet. So, amo ko nito pagka pinakitaas nga Christmas decoration char. Amo ba? Tama ba takon kuan? Ako pipinan luwas. Ito nyo nangungit. Oo. So amo yun pinakahitaas kuno din kay bubutangan pa doon yung bituon dito ay igbaw bituon. So 60 feet iton. So makita ka iton. Wow, matras kita. Waray di kita makatamakin jitter man. Amo to niya yan na iton kahimtang din niya plaza. So nagtitika husay usa pa no kaya anong plaza tak nararagan kaya tulad dito tambalay ito dito marang kamo itong kunain salit kung ano't bag-o din niya plaza na kikita ta may dapausa ato dito bag-o gihap pero kakadiyon tanay kung anon akong ginsisiring mga ginadorno ni Nick Guarino usang
sikat nga artist. Oo. Sikat nga artist din ni Tacloban. Yan hiyagod talaga itong kasagaran gud bigay ko po oras mga stage decorator, decoration. So mahusay ano. Adiman. Amo ni hetig bubutang. Amo ni hetig bubutang hiton nakakuha na din litson. So litson. Siyempre kung hirayo, makikita mo yung litson. Pag sharing na sharing, di rin naman. Pag sharing nga. So, ay ano. So, ato yung Manoy friend. Asawa ni Mayor Gina. So, amo ninhiya iton nakakuha niya igbubutang didahiton niya 60 feet 60 feet man mahusay daw no mahusay talaga tikad tuton niya dito igbubutang adto man oo so itaas ano itaas talaga kay 60 feet pinakaitaas so amin nito atong plaza. Mamay da ko gadlaw dog content. Pag na-inspire kitahan 169 subscriber. 169 subscriber on YouTube. Totoo. At tinuod yan naman laki ng baga naghika kuan in terrace. Oo. So ano na paunta pero okay lang. Kay busy man kita dito yan kaya wala na libang boring na char may plaza atong mga nag-sketchboard sayang gutelera pero kasagaran damo ito nag-sketch dida mga brutang yap ito mga sangkay tayo mga tiba ito alien mano para sketchballera ambot nga kaya no sa manlatira bola dama kaya no daw lao sa tira pula pwede matira magtagurosa para sorry so adi na kita didinin bag-o nga sinisiring ko nga tunnel ko nini wow tunnel so makikita niyo inotro ko man ito niya kada usa may the bolt ini bolt ini nagpaka bolt hira kay may dahin ni purpose ang purpose ito removable di rin niya permanente hiya ada ha natatanggal ko no ito amon aton pahibaro so sugad iton niya na makadi kita igbaw entrada ito nahi din ni man entrada man nakita na kamo so bubutan nanto niya didahin tabon. So kung masulod ka, siyempre bagay ito niya't magawas nga tunnel na. Tunnel. Bubutangan din tabon, suga, ngayon CCTV. Bangin din ito ba? Ani din magpupurok. Ihimuon na din. Bayan tiba niya nga mga magtiyahin. Himuon nga pugaran. So paggawas ni mo may dana bata-bata. Char lang. So yan matikadi kita minit paggawas ali yan tini yan ang magawas ka na makita ka na hiton nga ano pa ini ang Christmas tree
So kung maglalakat ka tigang dito, makakapanginano ka nga amo iton ira giniinayad yan na Didiha Plaza. So mahusay pagkit-on. Ha? Alright. Yan na itong panahon nga natin. Adto hira. Man? Adi man hira. Hi kuno, hi vlog. Hi mga sangkay. Ma-share out. Tinat may da share out dida. Shout out kuya. Yoy. Tinat may da, inayot may da channel sa YouTube. Waray? Out. So, ama na ini Rizal. Dapit. Magpaparawa itong plaza. So, kami magpaparong lat kami suga. Okay. Nagtitikari ko na kuno kami nasa Ringimanlanda. Itong baraydan hitsuga, nagtitikad ako. So kung magparong kami hitsuga, malamrag laghihap kaya di kami plaza. So inotro ko niya mo niya pinakatanil nga himuon tanil. Tapos kahimo niya nga tanil pawaan. So siring panira turo tanggal ko nila ito, turo tanggal matatanggal laya. Ano, okay na? Tala. Oh, by the way ngayon base na akong nahibaroan pagpakianakan Mano Efren. Oo. Adi ni elementary. Oo. Iton naton itira ko no ngayon target ano nga matatapos ining Tunnel of Love. Charot channel nagimon title. So itira target yan ang November 22 to 25 dapat tapos na. Yan kung tikain ako makadikit ito mga isnakan liwat, mga kikiam. Ani din nila itong isnakan kikiam, quick nakatamay. Nagtinawir fishball. So mga estudyante pagkakagawas anin hira din Maris quick nakatawir ang quick fishball. Hi vlog. Ang mga mag-uyab, mga magtiayo anin hira din So may da popcorn, may da ano pa ito tawag, mango shake. Dik nakakuluwas. May da din ni banana Q. Anin hira din mga kabataan kagawas. Basta kagawas ako sa dininis nakon may dinig yapon ice cream. Ice cream tag 20 lang ito 20 for location. So tisugad kita dito, tisugad kay mauli nagyap ako. Di kita ha. Di ba nira? Share out ka na ng tatay. Adi kami a plaza. Oo. Tisugad kita, tisugad. Oo. So ini niya aton ginkuhaan. Man hindi ni malibot kita at tisugad. Abot ko na din ninyo. Ninyo inom kita. Mapaton. Ninyo. Ayun yung satellite. Live wire.
Ito man ni mga kuha nga mo lalaki kaya nang lalo nito. Masustain naton kada adlaw. Ha? Masustain naton kada adlaw may naton ni-upload YouTube kay tiba nga aton nga mga alien nga ato Pluto na ningina ano karuyag ni rahin may da ka storya gyapon kay mangraw. Manatina, buti na Manatina. Manatina. Oh. Ay, pare. Pare Manatina. Adihe ma'am. Adihe Madirita. Ti kuan. Ay liwat turut tindahay, grocery. Tapos adihe ma'am. Hi. Ay ni watad. Nangunguya mi watad ano. Ani bukbuk. Ani bukbuk. Bukbuk. Boker, top. Siguro naman ini. Di rin na pagpa-video kay ori to Sinsilio. Okay. Siya pa palagaw nito gihap. Mga sangkay gihap dida magre-resyo. Ngabot ko nakilala pa kamo ini. Man. Nakilala pa kamo ini. Amo ini minggay. Lagas na. Nakahanimpagi nga nin masag. Amo na lagas. So, okay, tapos na. San Martin, Buntay Avenue. Man. Kagawas na. Adiwatad. Ay, sangkay. Hi, Pans. Hey, good morning. Good morning, ha vlog. Kagawas na good man, estudyante yan. Oo. Sige na balin sa sayo din niya kay Banaka. Ani. Ito, amo din magtatapos na akong vlog. Damo nga salamat. Ani pagkita mo to isang kay Jerome. Back to you guys. Dito. Amo ito na akong vlog ng adlaw. Good night. Sweet dreams.